Assalamualaikum semua. Assalamualaikum semua. Selamat pagi. Kena bersemangat ya. Malam ni, best tajuk malam ni. Macam mana kita nak dapat insentif, nak dapat duit besar. Gitu kan. Okey, ajak lagi ramai-ramai masuk. Okey, Kak Zu dah boleh nak start sebenarnya. Kita tak nak melengahkan waktu kita punya majlis ilmu kita pada malam ni. Okey. So, kalau siapa dah bersemangat nak dengar, boleh komen 2. Okey, gitu. Ramainya komen 2. Masya Allah. Sangat-sangat hebatlah you all ni. Memang best lah. Okey. So, Siapa tak kenal Kak Zu lagi? Kalau tak kenal Kak Zu bagi 1. Wow, kita dah ada 116 orang. InsyaAllah kita akan ramai-ramaikan lagi. Sebabnya kelas daripada Rich Academy ni selalu meletup sebenarnya. Selalu meletup. Tak dapat muka Kak Zu kan? Alamak, baru Kak Zu boleh perkenalkan diri Kak Zu. Ini dia Kak Zu. Tadi tak nampak muka, sekarang dah nampak muka dah. Okey. Okey, Kak Zu tak nak melengahkan masa lagi. Okey, Kak Zu Zuraida binti Cheha, berumur 40 tahun. Tak payahlah cerita banyak-banyak pasal Kak Zu kan? Dah umur 40 tahun dah kita cerita. Speaker kita pada malam ni yang sangat-sangat hebat. Yang mana pencapaiannya hanya 7 bulan je kat Forever ni. Dia dah kaut habis semua insentif yang ada. Sebab tu dia orang yang sangat sesuai untuk bercerita pasal insentif di Forever. Okey, siapa tak tahu, siapa tak kenal speaker kita, Mary Volens Fidelis, CBM Mary Volens Fidelis, umur muda lagi pada Kak Zu, 33 tahun, anak 3 cahaya mata nak masuk 4. Kita doakan bulan 8 ni dia dapat melahirkan anak dia dengan sempurna, dengan mudah. Okey. Seorang bekas jururawat yang berpengalaman 12 tahun dalam dunia perawatannya, ada dekat ICU, dekat ward medical. So pengalamannya banyak sangat-sangat. Okay, and then lastly dia buat keputusan nak full time. Bayangkan dia nak full time dalam Forever ni, dia buat keputusan bulan 5 hari tu, this is the time ups dia kata. So dia pun hantar surat, dia pun berhenti. Alhamdulillah. Dengan adanya dia letak surat tu, sekarang dia sangat-sangat gembira bersama anak-anak dia, enjoy dengan masa bersama dengan anak dia. So jom kita tengok sikit dia punya pencapaian dekat Forever ni. Bermula daripada bulan Mei 2020. Nanti biar dia lagi cerita lagi dahsyat lah Kak Zu. Cerita sikit-sikit dulu. Nanti tak syok pula kan. So bermula pada di Forever pada bulan Mei 2020. And then dia mula mengorak langkah. Dia mula tanya leader macam mana nak buat ni, macam mana nak dapat insentif ni. Diikut insentif yang ada dekat Forever ni, diikut sistem. Masya Allah. Memang cepat sangatlah pencapaian dia. Kak Zu memang terkejut sangat-sangat. Dengan hanya ambil masa 3 bulan dia dah jadi manager. Dalam masa yang sama dia kaut pula, dia ambil F2D level 1. Tak cukup lagi. Dia kaut lagi ambil F2D level 2. Jadi manager tak cukup, dia jadi senior manager. Sebab apa? Dia berjaya lahirkan manager-manager di bawah dia. Nampak tak dekat Forever ni, kita baru niat satu je, nak lahirkan leader di bawah aku. Tapi Forever bagi F2D lah. Forever bagi lagi, dia lahirkan lagi sampai jadi soaring manager. Forever bagi CBM dekat dia lah apa semua. Ya Allah ya Tuhanku, tampak dah insentif di Forever ni, dia macam benang kait tau. Bila kait tak tahu dah jadi baju sejuk dah. Insentif dia bukan satu kat sini tak. Dia berkait-kait semuanya. Okey? So pencapaian ni lagi lah. Dah dia dapat level 3 F2D masa bulan Mac 2021. Masya Allah, sangat-sangat hebat. Dan income dia sebagai CBM, income pertama tau, dah lah beli masa tu 7 bulan je kat Forever ni, dia dah capai CBM. Memang hebat. Kalau you all rasa saya ni baru lagi macam mana, boleh ke? Boleh, sebab Mary pun boleh. So semua pun boleh. Di Forever tak ada yang tak boleh sebenarnya. Okay. So total income dia, Kak Zu rasa total income Kak Zu tak payah cakap. Biar dia sendiri yang cerita ni. Baru rasa membara-bara api sikit kan. Okey, dia dah melahirkan 20 manager dalam rangkaian dia. 4 senior manager. Bukan dia je soaring
4 senior manager di bawah dia, 4 F2D achievers, 1 eager manager. Ya Allah, ya Allah, ya Tuhanku. Tak sabar, tak sabar. Cuba bagi api lagi. Kita akan jemput kita punya soaring manager, CBM, Mary Volans Fidelis dengan topik daripada malam ni. Macam jarum mengkait lah Okay, insentif di forever. Okay, jom. Dipersilakan Mary. Hai, morning. Terima kasih saya ucapkan kepada Eagle Manager Zuraida atas tiap yang sangat-sangat hebat. Mari kita ramai-ramai di sini, 151 orang yang join kelas kita malam ini. Kita doakan semoga Eagle Manager Zuraida CBM tahun ni. Ramai-ramai kita CBM. Oke, kita tengok slide. Sebelum saya mulakan kelas saya malam ini, saya akan perkenalkan diri saya dahulu. Mungkin ada yang belum kenal saya lagi. Kita tengok slide. Untuk pengetahuan semua, sebanyak-banyak topik di dalam Forever, topik inilah yang paling saya suka. Sebab kenapa saya bermula di Forever, saya tidak sempat belajar banyak. Kita punya leader terus tunjuk macam mana kejar insentif. Itu sebab kenapa awal-awal bermula memang saya akan fokus kepada insentif saja. Oke, ini dia. Tajuk kita malam ini insentif. Oke, kalau tengok slide seterusnya. Oke, siapakah saya sebelum saya bermula di Forever? Oke, kita tengok slide seterusnya. Kak Zu boleh kasih besar satu slide tuh. Saya akan perkenalkan ahli keluarga saya dulu. Mungkin ada yang belum kenalkan. Oke, saya merupakan anak ketiga daripada 8 orang adik-beradik. Kalau tengok dalam gambar ni kan, gambar ni je yang sempat berkumpul semua sebab masing-masing bila sudah besar, masing-masing pun pergi semenanjung kerja, jarang ada di rumah. Saya adalah seorang sahaja bunga di dalam adik-beradik saya. 7 memang semua lelaki. Syukurlah saya masih ayu. Oke, dan di sebelah tu inilah saya punya bikuai. Inilah anak-anak saya 3 orang masa kecil awal-awal bermula. Memang dia orang inilah menjadi semangat saya untuk saya terus berjuang di Forever lah. Oke, kita tengok slide seterusnya. Oke, ini adalah saya. Saya bekerja sebagai seorang jururawat selama hampir 12 tahun. Kalau tengok di atas tu, selesai sahaja belajar 3 tahun fully sponsored by Institut Jantung Negara. Saya bertugas di IJN selama 5 tahun. Selama 5 tahun, memang sangat-sangat bersyukur sebab bukan mudah untuk dapat rezeki macam ni lah. Sebab bila kita, saya bukanlah dari keluarga yang senang. Mama saya full time housewife dan bapak saya seorang forestry untuk membesarkan kami 8 orang. 8 orang bukan satu jumlah yang sedikit lah, memang sangat banyak. Jadi sangat bersyukur bila saya dapat offer macam ni. Keputusan SPM sebenarnya terus terang saya bagi tahu, keputusan SPM saya tidaklah sehebat mana. Dalam berapa subjek tu 1 je yaitu matematik. Sebab memang dari dulu saya suka number, suka kira-kira. Kalau cakap bahasa Melayu memang out. Nasib jelas sangkut juga. Oke. Yang di bawah ni, nampak gambar di bawah ni. 5 tahun saya bekerja di CCU IJN. Izzati merupakan orang yang tarik saya masuk dalam Forever. Kami bekerja dalam satu unit yang sama. Masing-masing memang sudah kenal lama lah. That's why kenapa bila saya bermula, saya keep follow Zati sampailah sebab saya kenal Izzati, sebab itulah saya berani approach Izzati lah. Selepas 5 tahun habis kontrak, saya berhijrah ke Sabah, balik ke tanah air lah. Sebab kenapa? Sudah 8 tahun berjauhan dengan family, tidak sanggup lagi jauh-jauh. Jadi mau duduk dekat dengan family. Inilah saya. Kalau tengok slide seterusnya, saya bertugas dalam perawatan bermula daripada Julai 2009 sehinggalah Mei 2021. Ini masuk bulan ketiga saya bergelar full time FBO dengan full time housewife.
Oke. Tengok slide seterusnya. Oke. Saya percaya setiap kita bermula mungkin tidak sama. Mungkin ada yang bermula sebab tertarik dengan produk, tertarik dengan syarikat, tertarik dengan ikut kawan, atau tertarik dengan marketing plan. First, saya join Forever bukanlah sebab mau berbisnes. Walaupun masa itu terus terang saya bagi tahu kedudukan keuangan tidaklah sebaik mana, tapi oleh sebab saya trauma dengan kisah 11 tahun yang lepas tertipu dengan MLM dengan 25,000 memang burn macam tu sahaja, dengan tidak dapat 1 sen pun pulangan, barang berlambak, lepas tu tidak tahu membuat macam mana dengan produk tu. Akhirnya bulan 4 ni mungkin juga Tuhan tunjuk satu pintu rezeki yang saya sendiri pun tidak sangka. Yang pada awalnya memang saya nampak Izzati dia pos pasal madu sahaja, tapi bila sudah nampak diskaun madu tu dia akan lagi murah kalau kita join member, saya pun mula join member pada ujung bulan. Pertengahan bulan ni saya tidak sempat join sebab kenapa? Memang totally biasanya sebelum sampai tengah bulan dalam akaun totally kosong sudah. Saya just ada standby duit untuk beli susu anak-anak saja. Kalaulah masa itu pun 10 hari bulan 4 saya ada RM90, mungkin saya tidak akan bagi, saya tidak akan guna duit itu untuk register. Sebab kenapa? Saya rasa RM90 itu berharga untuk saya beli susu anak saya. Jadi ujung bulan saja saya janji dengan Izzati saya akan join members. So dalam tempo 19 hari ini apa yang saya buat, walaupun saya tidak tahu apa-apa pasal produk, tidak tahu apa-apa info-info semua produk ni baru tengah belajar, saya just promote saja, saya just post dekat Facebook, bukan dekat WhatsApp status. Dalam tempo 19 hari itu saya dapat order yang bertubi-tubi, sampai bila saya punch sejak order tu keesokan harinya 30 hari bulan, terus naik VIP. Next day tu masuk bulan Mei sudahlah. Sebenarnya perjalanan saya di Forever bermula pada bulan Mei. Jadi saya percaya di sini kalau anda macam saya yang tiada duit, terus terang saya bagi tahu tiada duit untuk punch produk, guna cara ini memang sangat-sangat bagus. Kita kumpul order customer, tapi dalam masa yang sama kita kena belajar betul-betul pasal produk. Okey, kalau tengok slide seterusnya, saya percaya setiap kita bermula ada cabaran. Tapi bagi saya cabaran ada anak kecil ataupun cabaran duduk berjauhan dengan suami, sebab saya di KK, sebelum saya di Telupit, kita orang memang PJJ selama 6 tahun. Saya memang duduk dengan anak-anak sebab saya tidak boleh tinggal anak-anak saya. Kalau cakap pasal anak memang agak emosi sikit. Biarlah anak-anak dengan saya akan cari babysitter, saya sanggup bayar lebih. Sebab kenapa? Saya mau anak-anak saya sama-sama dengan saya. Jadi walaupun saya bekerja dengan suami, masa tu memang tanggungjawab seorang bapa pun bila kita berjauhan dengan suami memang di bawah kita semua. Saya rasa ini cabaran yang buatkan saya kuat. Bila ada rejection semua, bila ada cabaran untuk saya bermula, kan saya rasa cabaran saya sebelum ini lagi kuat. Dengan keadaan tiada duit, dengan keadaan berjauhan dengan suami. Jadi saya rasa itu satu berkat bagi saya. Kenapa Tuhan macam bagi kita kekuatan. Bila sudah masuk dalam ni, ilmu belum ada ni pun memang cabaran bagi kita yang baru bermula. Tapi bagi saya itu kita boleh belajar, ilmu kita boleh dapat. Lepas tu berjauhan dengan upline, dengan mentor. Syukurlah bila saya bermula masa pandemik, kita terus ada Zoom. Terus terang itulah hari pertama saya download Zoom. Bila download Zoom kan rasa dekat. Jadi memang kelas tidak pernah tinggal. Di sinilah sebenarnya banyak sangat saya belajar. Banyak sangat belajar. Satu lagi cabaran bila duduk di Sabah, terus terang saya bagi tahu ramai rangkaian di bawah saya yang berada di luar kawasan Kota Kinabalu.
berada di kawasan pedalaman semua. Untuk capai diorang kadang-kadang memang agak susah, agak mencabar sebab kadang-kadang line internet agak susah. Untuk satu tempat ke satu tempat pun ambil masa. Tapi apa yang saya buat, leader-leader sudah guide awal-awal. Diorang sudah tunjuk awal-awal kalau ada cabaran seperti ini apa yang kita patut buat. Jadi syukur. Bila kita jadi pendengar, bila kita jadi student yang bagus, dengar saja apa leader cakap sebab leader ini memang dia sudah tunjukkan result yang sangat-sangat hebat. Tidak apa-apa lagi yang kita boleh sangkal dari diorang, kita just follow apa yang diorang cakap. Kalau tengok seterusnya, beginilah saya bermula. Oke. Saya bermula bukanlah terus pandai pasal GEP. Tidak, kalau sekarang kamu tanya saya pasal GEP, saya rasa ada lagi di kalangan kamu yang GEP dia lagi mantap. Saya bermula di Forever sebab saya fokus kepada produk dahulu. Saya fokus kepada produk sebab saya rasa saya perlu belajar banyak pasal produk. Sebab bila saya baca produk kita ini memang sangat-sangat hebat dan evergreen. Aloe vera, madu ni semua memang kita tahu beribu-ribu tahun wujud sudah. Bila saya sudah kenal produk, apalagi cuba ikut kelas semua. Ikut kelas, kalau tengok slide seterusnya kan, apa yang kami buat, walaupun ilmu tidaklah sehebat mana, kami coba jalan. Masa ni bukan PKP lah, ada kelonggaran sudah yang last year, masa awal-awal saya bermula. Apa yang kami buat, saya sebagai leader, saya kena tunjukkan contoh yang baik kepada rangkaian. Apa yang saya buat, memang awal-awal saya tidak tahu buat apa-apa, kami jalan saja. Bila saya, kalau tengok slide seterusnya, kita tengok. Masuk kampung. Masuk kampung, walaupun ilmu tidak sehebat mana, kami buat saja. Sebab saya selalu fikir, kalau saya tahu at least 30%, 40%, macam mana pula pendengar. Pendengar memang langsung tidak tahu apa-apa, tidak apa-apa idea. Jadi apa yang kita tahu, kita sampaikan kepada diorang, sebenarnya inilah hasil, di sinilah berkembangnya tim Borneo. Bila saya buat, saya punya downline pun ikut buat. Walaupun sebab kami memang jarak sangat jauh, untuk capai pergi Sendakan sejak sudah ambil 6 jam, pergi Kinabatangan sejak pun begitulah 1, 2, 3, 4 jam. Semua jarak memang jauh-jauh. Tapi saya sangat-sangat kagum dengan saya punya tim. Masing-masing diorang boleh bergerak sendiri. Ini semua hasil daripada kelas-kelas yang leader kita tunjuklah. Yang nampak gambar kecil tu memang kalau di Sabah kita kalau orang tu tinggal di KK, dia akan jadi tempat untuk rujukan untuk dapatkan stok yang banyak. Bukan stok yang banyak tahu sebab kebanyakan kita punya customer dia di luar kawasan kita, Kota Kinabalu. Syukur sebab saya duduk di Kota Kinabalu. Ini adalah bonus untuk saya untuk menolong saya punya tim-tim lagi kuat. Di Sabah kita ada satu apa kita panggil tu postage. Kalau mau cepat kita kena guna bas. Apa yang kita buat bila kita punch produk, kita hantar dekat terminal, hantar hari ini, esok kawan kita yang di luar kawasan Kota Kinabalu boleh dapat sudah barang dia. Jadi ini semua saya rasa memudahkan kerja seluruh rangkaian untuk kita makin berkembang. Kalau tengok slide seterusnya, ini juga kenapa saya sangat-sangat percaya dengan produk Forever. Bukan saya sejak yang rasa, malahan seluruh rangkaian. Testimoni daripada tim-tim Borneo bila kita share, ya ampun, dari sinilah datangnya kebanyakan user. Yang pada awalnya user, bila kita ajak kelas, masuk kelas, suddenly jadi fighter yang sendiri kita tidak sangka.
Ini semua testimoni daripada tim Borneo sendiri. Yang atas tu saya lah sebab memang teruk pimple sebelum ni. Yang kedua tu adalah testimoni abang saya sendiri, Hep zoster. Hep zoster adalah satu penyakit yang sangat-sangat teruk lah sebab saya pernah jaga pesakit Hep zoster ni, memang dia akan ambil, doktor akan kuarantin, doktor akan isolate dalam masa 2 minggu. Sebab kenapa? Virus dia tu boleh menjangkit kita. Jadi kalau orang yang masuk untuk attend pesakit yang ada Hep zoster tu memang kena pakai mask, kena pakai glove semua lah sebab takut jangkit. Tapi oleh sebab produk kita dalam 4 hari kering sudah. Yang dibawa lagi ni, ini pun salah satu manager F2D achiever tahu. Sebelum ni dia memang ada masalah rambut dia ni. Masalah rambut. Tapi sekarang ini before and after. Kalau mau tengok sekarang lagi, dia bilang memang cantik sudah. Rambut semua tumbuh sudah. Dia sangat-sangat happy tahu sebab penggunaan produk. Yang di atas tu pun kita punya tim sendiri juga lah sebab penggunaan produk Forever, dia sangat-sangat kagum macam mana dia punya HB dari 4 boleh naik pergi 10. So inilah hasilnya bila kita fokus kepada satu company, kita setia dengan satu company, dengan Tuhan. Kalau tengok slide seterusnya, okay, yang ini pangkat lah. Bila kita keep share, bila kita keep jaga tim, bila kita keep follow leaders yang follow sistem, tiada yang mustahil. Walaupun PKP dengan keadaan sama produk yang tiada, rangkaian pun kebanyakan di pedalaman, kita boleh buat sebenarnya. Okay. Hasil daripada itu juga lah, tim semakin berkembang. Tim semakin berkembang, bukan saya sahaja yang capai F2D, bukan saya sahaja, tapi saya sangat-sangat happy bila di kalangan rangkaian saya pun ikut juga. Ikut juga. Kalau tengok slide-slide-nya bukan F2D sahaja, dengan ada Eagle Manager semua. Ini semua sebenarnya bukan dari saya sahaja, tapi adalah hasil tunjuk ajar daripada leader-leader kita yang hebat. Bila seorang tu sudah buat, seorang lagi akan follow. Begitulah sebenarnya yang terjadi. Kita tahu follow saja. Awal-awal bermula memang tidak ni, tapi apa yang kita tahu kita jadi kita jadi good student, kita ikut saja apa yang leader ajar lah. So hasilnya pun tidak sangka hasil yakin dan setia dengan Forever selama 7 bulan saja capai CBM. Terus terang awal-awal saya tidak pernah simpan dalam fikiran untuk capai CBM, tapi siapa sangka bila leader kita GLTUS Leader tunjukkan cara, dia guide macam mana, sebenarnya perjalanan semua tu akan jadi mudah. Okay, so oleh sebab itu hari ini saya akan cerita pasal insentif di Forever. Kita kena jadi peniru yang hebat. Bila anda menjadi peniru yang hebat, anda akan cepat berjaya di Forever. Okay, malam kita masuk kepada slide kita seterusnya lah. Okay, insentif di Forever. Okay. Siapa yang belum ada pen, buku, just prepare lah. Apa yang penting, just take note lah. Okay. Foco ni sangat penting sebenarnya di Forever. Mungkin ada yang belum pernah dengar atau mungkin ada yang mendengar tapi tidak ada idea. So sekarang ni saya akan terangkan sedikit. Selebihnya mungkin boleh refer dengan outline lah. Sebenarnya perjalanan kita di Forever ni penuh dengan ganjaran. Penuh dengan ganjaran, penuh dengan rewards. Setiap usaha kita, bila kita fokus, bila kita yakin dalam Forever, sure company akan bagi. Selain itu saja ganjaran rewards yang banyak, percutian, siapa yang suka bercuti pun memang banyak. Setahun kalau pandemik kita ni sudah settle, mungkin setahun boleh pergi melancong 2-3 kali. 2-3 kali secara percuma. Sebelum ni tidak pernah kan. Kalau 5 tahun mungkin plan sekali saja sebab mahal sangat. Tapi di sini Forever boleh bagi 2-3 kali setiap tahun. Bonus keuangan pun banyak tau. Okay. Yang ketiga lagi, untuk kita capai semua ni adalah sangat penting untuk kita menjaga Foco ni. Apa Foco ni? Rekrutmen. Rekrutmen ni apa maksudnya? Kita selalu cakap pasal rekrutmen. Rekrut. Siapa di sini takut bila leader bagi tahu mau income besar, melebar? Siapa takut? Terus negatif kan? Macam mana saya mau cari orangnya? Macam mana mau cari orang?
Sebenarnya awal-awal pun saya sudah dapat perkataan itu. Mary, kalau kamu income besar, kau kena melebar, kau kena cari orang. Tapi ada saya pikir negatif. Apa yang saya jawab dengan saya punya upline? Oke, saya coba. Semua jawaban saya oke. Beginilah orang sama kan oke saja. Pasti oke dulu, baru kita buat. Rekrutmen nih sangat penting bila kita yang baru bermula. Kita taja orang, rekrut semua orang. Tidak kisahlah orang itu mau jadi user ataupun mungkin mau bisnis dengan kita. Tajalah seramai mana yang kamu mau, seramai mana yang kita dapat. Leader pun sudah ajar tips-tips macam mana mau senarai semua tuh kan. Kita punya prospek. Kedua, retention. Bila sudah beranak banyak-banyak nih, macam mana pula kita mau kekalkan retention? Macam mana pula kita mau kekalkan orang itu supaya dia setia dengan kita? Ini leader semua pun akan bagi tips-tips. Productivity. Bila sudah retention ada, orang yang setia dengan kita, macam mana pula kita mau kembangkan mereka? Dan yang terakhir, development. Development inilah sangat penting sebenarnya. Kita guide mereka macam mana mau develop mereka untuk jadi leader, macam mana mau develop mereka untuk kejar insentif semua yang ada di Forever. Jadi malam ni kita lebih kepada insentif. Jangan kamu tidur sebab insentif ini sangat-sangat hebat. Ini adalah insentif kita di Forever. 5cc. Kalau sudah tahu buat 5cc, jangan stuck di 5cc selama 1 tahun, 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun. Kalau tidak, kamu akan stuck jadi supervisor selama 10 tahun. Mau? Tidak kan? Oke. Kedua, Elo Ambassador. Bila sudah tahu buat 5cc aktif, macam mana pula buat Elo Ambassador? Nanti saya akan terang. Ketiga, Malaysia Singapore Rally, Rookie of the Year, Forever to Drive, Local Trip, Eagle Manager, Forever Global Rally, CBM dengan GLT. GLT ni bila kita macam pension sudahlah. Ini adalah pangkat tertinggi lah. Okay. Sebelum itu kita refresh balik apa tuh sisi. Seperti yang kita tahu, setiap negara di mana-mana yang ada cawangan Forever Living, setiap negara kita punya mata wang berbeza. Jadi untuk company mau standardize mata wang ataupun pengiraan sisi setiap negara, inilah company buatlah. Dia buat dia tukar kita punya ni kepada sisi supaya semua seragam. Dia semua seragam lah. Kalau di Malaysia, 1cc dia bersamaan dengan 910. Kalau tengok slide seterusnya, ni kita revision sikit-sikit sajalah. Okey. Ingat balik. Okey, 1cc bersamaan dengan 910 dan 2cc bersamaan dengan 1820. Kalau mau jadi supervisor, kita cakap 2cc lah kan, 2cc yang mana 1820 kita tolak dengan 5% diskaun. Jadi dalam 1729 bagi novice untuk mau jadi VIP assistant supervisor. Kalau mau jadi supervisor, dia perlukan 25cc. Ini berkumpulan. Kalau buat seorang-seorang memang sakit. Kita tidak pernah ajar tim kita buat loan 22,000 untuk bom next supervisor. Tidak. Ini bila kita punya ni bila kita mau pergi peringkat seterusnya, kita kena kembangkan rangkaian kita dan kita kena teach down dengan mereka macam mana mau buat 5cc. Kalau tengok slide seterusnya, ini adalah nilai 1cc ikut pangkat lah. Okey, macam biasa, prefer customer atau novice 1cc bersamaan dengan RM864.50. Kalau bagi assistant supervisor, dia 637 selepas 30% diskaun. Supervisor 38%, dia 564 untuk 1cc. Dan assistant manager dengan begitu manager, pangkat semakin tinggi, diskaun semakin besar.
Jadi boleh dapat diskon yang sangat-sangat besar. Jadi fight lah pergi manager. Awal-awal terus terang saya bagi tahu masa saya bermula, saya tidak pandang manager sebab saya tahu untuk naik manager sangat susah. Saya just pandang VIP sahaja 35% last year. Tapi siapa sangka hasil sharing, hasil follow kelas semua tiada yang mustahil. Tiada yang mustahil sehingga dalam tempo 1 tahun lahirnya 20 manager di dalam tim Borneo. Jadi hari ini kita akan pergi sini 5cc Club. Kita tengok sebenarnya apa matlamat kita di Forever sebenarnya. Matlamat mau banyak duit, betul? Kalau banyak duit terlampau besar pula dia punya ni. Jadi untuk capai kita punya matlamat, ini adalah kita punya perjalanan untuk capai kita punya ni. Sebenarnya ini kita boleh letak dalam goal setting kita. Boleh letak dalam goal setting kita dalam tahun ni. Okay, saya mau capai F2D pada bulan berapa? Okay, mau capai Eagle Manager, mau capai CBM dalam bulan ni, pastikan sisi saya berapa. Ini sebenarnya bila kita letakkan ini dalam kita punya goal setting, memang walaupun dalam 100% kita boleh capai 70% pun kira hebat sudah, terus terang saya bagi tahu. So, okay, seterusnya. Kita pergi 5cc dulu. Yang pertama 5cc. Okay, 5cc Club ni sebenarnya bukan seluruh dunia buatlah. Tapi ini Malaysia perkenalkan bila negara luar, Hong Kong, Taiwan, India, diorang nampak 5cc Club ni sangat-sangat membantu untuk kasih naik diorang punya sales, diorang pun follow Malaysia. Hebat Malaysia ni kan. Malaysia lah company pertama yang mewujudkan 5cc Club ni. Okay. 5cc. Ini lagi nih. 5cc kita ada 4. Kita ada bronze, kita ada silver, kita ada gold, dengan kita ada platinum. Macam biasa, bermula tahun ini, kita punya bronze gift adalah apron, kita dapat forever cushion, kita dapat payung, dengan kalau kita platinum, kita akan dapat add-in-one, ini frying pan lah. Memang sangat hebat. Bila saya dapat ni, terus terang saya bagi tahu saya tidak pakai, tapi saya simpan untuk display, untuk collection. Jadi 5cc ini dia ada 4 level. Kalau tengok balik, kalau tengok slide seterusnya, karena alert dia punya qualification lah, sebab ada orang datang dengan saya, tanya saya, kenapa saya 3 bulan settle 5cc, tapi nama saya tiada dalam recognition 5cc. Jadi kamu tengok sini ya, untuk capai level 1, 5cc berturut-turut bermula Januari, Februari, Mac, 3 bulan berturut-turut 5cc. Dalam 3 bulan tu, kamu mesti lahirkan 2 VIP. 3 bulan lahirkan 2 VIP. Kalau level 2 pun sama, ini dalam 6 bulan berturut-turut kena buat 5cc, dan dalam masa 6 bulan tu kena lahirkan 4 VIP. Kalaulah dalam masa level 1 tu kamu cuma buat angsa emas 3 bulan. Angsa emas 5cc punch under ID sendiri kan, terus terang saya bagi tahu kamu tidak dapat okay. Sebab kenapa dia punya qualification untuk 5cc 3 bulan berturut-turut dia kena lahirkan supervisor. Begitu juga dengan level 3. Level 3 9 bulan berturut-turut 5cc mesti settle dan lahirkan 6. Kalau level 4 ni 1 tahun mesti settle 5cc. Dalam 1 tahun tu lahirkan 8 assistant supervisor. Saya rasa 8 tu banyak. Banyak 8 supervisor dalam 1 tahun. Kalau rasa banyak, coba type 1. Sikit. Saya percaya di sini kalau saya tengok dalam ni kadang-kadang ada yang sampai 10, 15, 20 VIP kan. Okay, kita revision sikit. Okay, kalau tengok slide seterusnya kita ulang kaji sikit macam mana cara buat 5cc. Cara buat 5cc sini kita ada 4 cara. Satu,
satu sisi personal wajib anda kita sendiri. Sebab kenapa? Sebab company tidak mau kita jadi salesman. Jual, tapi produk sendiri tidak guna. Jadi bila kita tidak guna produk, macam mana kita mau share dengan kita punya customer? Sebenarnya bila kita guna produk, kita rasa dia punya kebaikan, memang sharing dia tu memang lain macam lah. Jadi cara pertama untuk buat 5cc, satu sisi personal wajib anda kita minimum lepas tu kita taja 2 VIP dalam bulan tersebut, settle 5cc. Bila kita settle 5cc, ingat lagi kan kita ada extra 5% bonus bagi VIP. Jadi VIP ni sebenarnya banyak kebaikan tau. Okay, cara kedua, satu sisi personal anda kita, kalau lah bulan tu cuma ada satu VIP saja, tidak apa. Satu VIP sudah ada 2 sisi di situ kan. Jadi kamu satu VIP itu 2 sisi, dan seterusnya kita servis kita punya novice, kita punya PC. Kalau dorang tidak bergerak nih, macam mana nih? Tanya-tanya beli barang, tanya ada mau tambah barang, ada mau tambah barang, tapi semua klik-klik. Kita kena pakai kreativiti sebagai seorang usahawan, macam mana untuk tarik diorang untuk membeli produk. Kita mesti ada senjata, kena ada senjata nih. Okey, cara terbalik pula kan. Okey, cara seterusnya 5cc personal. Terus terang saya bagi tahu, kebanyakan manager, terutamanya diri saya sendiri, terus terang saya bagi tahu diri saya sendiri, setiap bulan saya akan punch produk 5cc. Sebab kenapa? Di Sabah, kita punya tempat jauh-jauh. Kadang-kadang bila kita punya customer yang di pedalaman mau order barang, diorang tidak boleh tembus sebab line tidak bagus. Jadi apa yang saya buat, saya akan simpan stok saya di rumah. Bila diorang call saja, Mary ada barang, ada, esok datang saja ambil. Jadi saya akan punch. Memang sangat-sangat memudahkan. Simpan stok ni sebenarnya sangat-sangat bagus bagi kita untuk membantu tim kita. Ini adalah macam senjata untuk kita tahu bila dalam sistem tiba-tiba produk tiada kan, apalagi dicari upline, jadi upline tahu cara macam mana untuk punch itu order kita punya downline untuk supaya apa yang diorang ambil kita punch dalam sistem, masuk dalam diorang punya ID lah. Jangan tidak punch pula, kesian nanti diorang tidak dapat rewards daripada company. Mesti kena punch. That's why wajib kena ada buku. Dia bukan buku 5 lah, tapi buku untuk kita alert hari ini siapa yang kita sudah punch, siapa lagi belum punch. Ini memang kena ada. Okay, lepas tu cara keempat, ini mungkin dalam bulan tersebut kita tiada VIP, tapi kita banyak nih PC, kita banyak novice, pun kita boleh buat 5cc melalui situ juga lah. Satu sisi pembelian anda ID kita sendiri, dan 10 selebihnya 4cc itu daripada distributor kita. Kalau tengok slide seterusnya, ini nama-nama bila kamu sudah qualified untuk 5cc dan dapat rewards, nama memang akan terpapar di sini lah. Okey, tahniah lah untuk siapa yang ada nama di sini. Okey, kedua kita pergi Elo Ambassador. Apa Elo Ambassador ni? Elo Ambassador ni dia terbahagi kepada 2. Satu yang 6 bulan punya, macam budak-budak sekolah kan, semester 1, semester 2, 6 bulan. Okey, yang kedua pula 1 tahun. Kalau yang 6 bulan, dia pun ada 4 level lah. Kita ada bronze, silver, golden dengan platinum juga. Ni bronze, silver, gold, platinum ni memang kita akan selalu dengar di dalam forever lah. Okay, kalau ini semua dia mau tu PNM. PNM maksudnya personal plus non-manager punya sisi. PNM, personal non-manager lah. Kalau orang itu, kalau FBO tu, dia settle 25cc setiap bulan PNM, selama 6 bulan, company dia akan bagi 1 bag laptop. Cantik tau bag ni. Sangat cantik. Okay. Kalau silver, ni dia lebih sikit lagi ni, dia buat 50cc PNM dalam masa 6 bulan, company akan bagi 2 bag. 2 bag.
Satu pakai, satu simpan lah kan untuk display. Oke, yang ketiga, level ketiga kita panggil gold. Ini 75 cc dari Januari sampai Jun. 6 bulan, company akan bagi 2 bag juga lah. Tapi kena tengok apa dia punya pasport untuk capai Elo Ambassador ni. So jangan heran nanti kenapa tiba-tiba nama tiada tersenarai dalam rewards untuk dapat bag ni ya. Salah satu pasport dia dalam masa 6 bulan berturut-turut kamu kena lahirkan satu supervisor dalam masa 6 bulan. Dia mesti ada satu supervisor lah. Okey, kalau yang kedua, level kedua, ambassador kedua, kita tengok ini pula untuk 1 tahun punya journey. 1 tahun punya perjalanan. Kalau FBO tu settle 25 cc dalam setiap bulan selama 1 tahun. Selama 1 tahun, company dia akan bagi satu bag ni. Bag ni cantik tau. Bag roda, boleh kasih masuk alat-alat demo untuk pergi berdemo. Oh, nampak profesional kan masuk kita punya ni apa tu? Marketing tool semua dalam tu untuk pergi berdemo. Okay. Kalau silver 50 cc, 50 cc, 50 cc selama 1 tahun, company dia akan bagi 2 bag ni. 2 bag, begitu juga dengan 75 cc dari Januari sampai Disember dengan level 4 dari 100 cc total PNM sampai Disember. Company akan bagi 2 bag ni. Betul. Dia punya syarat, ingat, tengok pasportnya, dalam 1 tahun tu kena lahirkan 2 supervisor. Okay. Inilah tu memang dia punya qualification bermula daripada Januari sampai Disember. Salah satu syarat dia lagi mesti kena settle 5 cc ya. 4.999 tu tidak kira. Dia kena 5 cc. Okay. Sampai sini boleh tangkap? Boleh ya. Okay. Yang ketiga, sebelum ni company dia akan adakan satu event yang mana Malaysia, Singapura, Brunei berkumpul untuk meraihkan kejayaan setiap FBO. Tapi tahun ni oleh sebab pandemik, kita just raihkan di dalam live FB jangan secara virtual saja. Tapi memang ramai sangat yang join kan. Okay. Kalau tengok slide seterusnya lagi, ini adalah Rookie of the Year. Rookie of the Year, ini pun hari itu kita celebrate melalui virtual saja sebab kita tidak boleh berkumpul ramai-ramai lah. Tapi syukur ramai yang join. Ini Rookie of the Year, macam mana pula mau capai ini? Macam mana mau capai Rookie of the Year? Kita tengok ni dia punya qualification. Kalau tengok sebelah ni, FBO yang join selepas 1 Julai, dia punya contest period ni sebenarnya bermula daripada Januari sampai Disember. Ini pun 1 tahun punya journey juga ni untuk kita fight. Dia punya kriteria, dia tengok berapa jumlah assistant supervisor yang lahir dalam kamu punya rangkaian. Lepas tu dia tengok personal non-manager sales punya ni. Biasanya Rookie of the Year ni mereka yang lahir terus meletup. Orang baru yang meletup. Tengok dia punya groups volume sales pun memang company akan tengok ni untuk kriteria masukkan dalam Rookie of the Year. Dia punya minimum qualification 300 cc total group cc lah, group volume sales selama 1 tahun. Lepas tu dalam 1 tahun minimum lah ada 12 assistant supervisor yang lahir under dia, direct dengan dia, wajib buat 5 cc aktif dengan qualified untuk leadership bonus. Leadership bonus ni biasanya bila orang sudah manager, dia akan qualified untuk leadership bonus ni lah dengan Elo Ambassador Award. Jadi tahun lepas ini kita punya Rookie of the Year lah. Sangat-sangat hebat. Company dia bagi hadiah.
yang first company bagi 1,000, e-voucher 1,000, yang kedua dia bagi 500, dengan yang ketiga tuh dia bagi e-voucher 300. Company bagi duit tau. Okay, seterusnya kita masuk kepada F2D. Sekarang ni saya akan terangkan sikit-sikit lah. Mungkin ada yang sudah clear, tapi ada yang belum clear. Di sinilah kita belajar sebenarnya macam mana mau kejar F2D. F2D level 1. F2D level 1, dia kena, ini yang kita cakap, fight 3 bulan, company akan bayar 3 tahun. Sangat-sangat banyak tahu. F2D level 1, company akan bayar 1,500 setiap bulan selama 3 tahun. Total semua sepanjang 3 tahun tu 54,000. Ui, banyak oh. Jadi macam mana mau capai F2D level 1? Pada bulan pertama 50, bulan kedua 100, dan bulan ketiga 150. Dia mesti 3 bulan berturut-turut dia punya total CC ni sama ataupun lebih daripada ni. Contoh dia lah. Kalau tengok slide seterusnya. Okey, jelaskah? Okey, ini untuk F2D level 1. Pada Jun, orang ni terus buat 51 cc. Sebab dia tahu awal-awal masa dia join saja terus kena suruh kejar F2D. So Jun 50 cc, dia buat 51. Dia buat 51. Lepas tu Julai, mesti leader cakap, bulan ni mesti capai 100. Kalau tidak, terkucil. Jadi apa dia buat? 111. Ini semua kita tidak boleh buat secara sorang-sorang. Jadi apa yang buat sangat-sangat penting bila kita membina rangkaian, kita kena jaga silaturahim kita dengan kita punya kumpulan. Bila kumpulan kita bergerak sama dengan kita kan tiada yang mustahil. Jadi bulan ketiga untuk F2D perlukan 150, tapi dia buat lebih pula. Mungkin sebab ni dia punya tim mula mengganas. Okay, jadi settle lah F2D level 1. Okay, kalau F2D level 2 pula macam mana? F2D level 2, dia perlukan bulan pertama 75 cc, bulan kedua 150 cc, dan bulan ketiga 225 cc. Di sini kan, kamu tidak payah lagi bermula dari kosong. Kita boleh terus fight. Kalau tengok sisi seterusnya, tadi kawan tu, dia sudah settle F2D level 1 pada bulan Ogos. Sebenarnya dia boleh sambung. Sekarang kan dia sudah 229. Sepatutnya sepatutnya bulan seterusnya September dia boleh terus shoot untuk settlekan F2D level 2. Sebab kenapa? Kalau tengok pada Julai dia buat 111. Sebab company mau 75 saja kan, tapi dia buat 111. Bulan kedua Ogos tu, Ogos ni sebenarnya company cuma perlukan 150. Dia sudah buat 229. Settle. Bulan ketiga September sepatutnya dia kena buat 225. Terkucil dia 25 cc. Dia cuma buat 200 cc. Tidak apa, kita sambung fight. Bulan seterusnya dia punya sisi jangan jatuh dari 150. Syukur dia buat 200. Next month lagi dia kena fight lagi untuk 225 cc untuk bulan ketiga. Pun tidak sampai. Akhirnya November baru sampai. Inilah forever sebenarnya. Kita boleh terus sambung fight. Tidak payah bermula daripada 75 cc lagi. 150 baru 225. Kita boleh terus fight. Jadi settle lah F2D level 2 pada bulan November. Untuk bulan Disember untuk F2D level 3 pula. Kalau tengok level 3 paling senang mau ingat 100, 200, 300. Sebanyak-banyak level ni, level 2 yang paling saya susah mau ingat sebab nombor dia agak ganjil sikit. 75, 150. Tapi kita buat saja, kita tengok yang kita fokus mana yang kita cuba hem higher lah. Macam Datuk Sifah selalu ajarkan. Okay, kalau F2D level 3, dia perlukan 100 cc pada bulan pertama, bulan kedua 200, dan bulan seterusnya 300 cc. Macam mana mau buat ni?
Coba kita tengok sisinya. Oleh sebab beberapa bulan terkucil tidak sampai 300, akhirnya pada Januari, Februari, Mac baru sampailah 371, barulah akan settle F2D level 3. Kena rajin-rajin tengok sisi lah, sebab sisi ini adalah kita punya report card. Kalau banyak sisi means kita punya pergerakan bulan tersebut memang fantastic lah. Oke. Seterusnya, ini adalah estimated income bila seseorang itu capai F2D, bila seorang tu manager 50 sisi yang belum lagi capai F2D, manager 100 sisi yang belum lagi capai F2D, dan manager yang settle F2D level 1, F2D level 2, dan F2D level 3. Ini adalah estimated income. Bila saya tengok macam ni, wah banyaknya. Saya cuba bandingkan dengan bonus-bonus tim-tim yang sudah capai F2D. Jadi apa saya buat? Kita tengok gambar seterusnya. Oke, ini adalah manager Marcella. Dia settle F2D. Dia settle F2D. Income dia memang sebelum ni kita cakap kalau F2D level 1 dalam estimated 15K. Ya, ayam berkokok saya di kampung ni. Beginilah kalau di kampung, tadi katak semua berbunyi. Banyak bunyi-bunyian. Oke. Yang ini adalah manager Marcella. Estimated income kalau F2D level 1 dalam 15.000 kan dia bilang. Alamak, ayamku berkokok malam-malam pula kan. Oke, total income dia 23.000. Kalau tengok slide seterusnya, jangan kamu tidur. Oke, ini adalah manager Leo Teknika. Dia pun saya punya ini juga. Total income dia 28.000. Kalau kita ingat balik, income untuk F2D level tu dia dalam 20.000. Kan company bayar betul-betul tau. Tapi tengok slide seterusnya. Ini adalah level 3. Memang income 37. Jadi di Forever janganlah kejar pangkat. Kamu kejarlah insentif. Pangkat mungkin akan bagi diskaun yang besar, tapi dia tidak akan bagi duit yang banyak dengan kamu. Kamu kejarlah insentif. Kamu mula saja. Sebenarnya saya bermula di supervisor, saya sudah pecut kejar untuk F2D sebab saya tidak nampak yang lain sudah. Beginilah bila orang yang betul-betul kosongkan gelas. Jadi bila semua masukan tiada yang no, semua ikut saja. Oke, slide seterusnya. Kata kamu dengar kah? Oke, slide seterusnya adalah local trip. Kita kejar insentif. Jangan kejar pangkat. Sebab bila kita kejar insentif, secara otomatik pangkat semua datang. Macam saya juga, saya tidak tahu pun apa soaring manager tu, apa senior manager, apa soaring manager, saya tidak tahu tu. Yang saya tahu saya kejar insentif saja, sebab bila kita kejar insentif, itu semua adalah duit. Ini adalah kita punya local incentive trip yang terbaru, yang mana kalau tengok dia punya qualification, sebelum ni company dia adakan insentif ni untuk bagi rewards untuk melancong di dalam Asia. Ini bukan yang global punya, ini melancong di dalam Asia. Tapi oleh sebab pandemik, company tukar kita punya rewards kepada yang ini. Dia punya qualification period pun bermula daripada Januari sampai Disember. 1 tahun tahu. Saya pernah dengar satu company, dia cakap, Mary, kalau Forever setiap bulan dia punya sisi flash out kah? Aku terkejut pula, apa yang di flash out? Macam tandas pula mau flash out. Rupanya maksudnya setiap bulan habis. Dia tidak tambah-tambah. Terus saya tanya dia, mana yang kau mau? Saya cakap, sebab di Forever sangat-sangat banyak insentif. Kalau mau cakap yang bulanan punya ada, tapi satu saja. Itu F2D sajalah. Tapi kalau
belum join as member memang dah tidak akan faham. Tapi kalau mau join yang 1 tahun punya program memang sangat banyak. Jadi tidak rugi fight untuk fight di dalam forever. Tapi yang paling penting jangan miss buat 5cc. Sebab kenapa? Saya pernah dengar satu cerita awal-awal bulan ayah tidak boleh buat nih, tidak fighter. Tapi masuk bulan 6 tiba-tiba kemunculan giant yang sangat-sangat hebat. Di sinilah dia rugi. Sebab kenapa awal-awal bulan dia tidak buat 5cc. Jadi dia terlepas, terkucil, tercicir segala insentif. Jadi ini adalah local trip insentif kita lah. Dia dia punya requirement juga. Kalau tengok nih, slide sebelumnya Kak, dia ada 2 jenis gift lah. Dia bermula Januari sampai Desember. Kena aktif 5cc bermula Januari sampai Desember. Selepas jadi supervisor. Tapi kalau boleh dari VIP kita kena belajar sudah buat 5cc ya. Saya dulu pun tidak pandai buat 5cc tapi saya coba belajar. Okay, so dalam tempo qualification ni dia kena lahirkan sekejap dalam tempo qualification ni dia kena lahirkan 2 supervisor. Dia kena lahirkan 2 supervisor. Kalau tengok dia punya requirement alamat kecil pula kan. Untuk dapat satu limited edition gold wafer ni, untuk dapat satu qualification dia, kalau tengok slide seterusnya, sebenarnya ya saya ada dengar PCM Najah bagi tahu tadi, sempat mendengar lagi. Maafkan saya kalau saya silap. Local incentive trip ni kita boleh fight tidak kira kita pangkat apapun. Janji kita punya total PNM, personal non manager ni selama tempo percubaan lah, bukan percubaan, selama tempo Januari sampai Disember 400cc. 400cc ataupun kita punya total group CC. Total group CC 700. Di sini kita boleh fight untuk kita akan dapat satu limited edition gold wafer ni lah. Okay. Kalau yang untuk yang kedua, mau dapat 2 ni kan. Kalau dapat satu macam tidak best pula, mau 2 juga. Kalau kedua insentif yang okay. Kalau mau dapat 2, ini dari supervisor boleh fight sudah, janji dari Januari sampai Desember mesti settle 5cc. Tidak settle 5cc kamu akan terkucil, tidak dapat kita punya limited edition gold wafer ni. So total PNM setiap bulan nampak situ kan, automatik hujung tu company dia akan sudah tambah lah. Total PNM dia total 600cc ataupun total CC dia 1000 dalam tempoh 1 tahun. Sini boleh faham? So kita kena rajin-rajin tengok CC kita lah. Okay. Okay, seterusnya lepas local trip apa pula kita tengok? Okay, lepas local trip kita tengok lagi Eagle Manager Retreat. Yang ini biasanya untuk training kepada Eagle Manager lah. Company bagi free percutian yang bernilai 50,000. Wah, banyak tuh. Itu sebab bila kita fight banyak insentif dalam 1 tahun boleh terbang 2-3 kali. Okay, apa pula Eagle Manager Retreat ni? Macam mana mau capai? Kalau tengok sini, dia punya qualification bermula daripada Mei. Dia bukan dari awal tahun tau. Ini dia lain lagi. Dia bermula dari Mei sampai end of April next year. Macam mana mau capai ini? Ini bagi manager, total CC dalam tempo kelayakan tu dia mesti 720 CC. Total CC ya. Okay. Total CC 720 dengan new CC 100.
company ni bagus, dia tidak juga minta lebih-lebih. Tapi kita kena usaha lebih untuk kita capai ini. Tapi dalam tempo 1 tahun ni, dia kena develop 2 new supervisor yang kamu register selepas kamu naik manager. Kalau diorang ni adalah supervisor lama yang sama-sama naik dengan kamu, mungkin dia ada delay sikit lah. Masa tu kamu VIP register, dia as a novice, yang ini tidak kira. Dia kena manager yang register new members lepas dia naik manager lah. Lepas naik manager, dia dapat satu FBO ni. FBO ni tiba-tiba buat betul-betul naik supervisor. So dalam tempoh 1 tahun ni, supervisor ni akan dikira lah. Dia perlukan 2. Tapi bila sudah capai senior manager, soaring manager, dia punya kelayakan ada berbeza sikit lah. Okay. Seterusnya yang inilah dia punya estimated yearly sales 720 cc. Dia macam 720 bahagi 12, 1 tahun dia 1 bulan dia macam dalam 60 cc saja. Tapi yang paling penting 5 cc itu jangan tinggal. Estimated income dalam 1 tahun untuk Eagle Manager dalam 60,000. Jadi 60,000 bahagi 12 biasanya setiap bulan dalam 5,000. Jangan temis Eagle Manager-nya. Kita boleh sapu semua. Tidak kisahlah kita orang lama, orang baru, semua ni sebenarnya kita boleh sapu. Okay. Kalau tengok slide seterusnya, ini adalah barisan Eagle Manager yang lahir dalam Reach. Di sini ada Senior Eagle Manager Zuraida, Izzati. Sini ada saya. Lepas tu yang tepi itu ada Leo Teknika lah. Ramai-ramai kita ambil cakap Grab Eagle Manager punya insentif ni sangat-sangat hebat. Itu sebab kenapa leader cakap cepat-cepatlah kamu naik manager. Tapi kita mau cepat-cepat naik manager, jadi manager yang ada F2D. Barulah hebat. Income memang akan meletup punya lah. Okay. Kalau tengok slide seterusnya lagi, lepas Eagle Manager, betul yang solid. Kita pergi Global Rally. Global Rally ni bagi kalau Global Rally ni, company dia bagi 1 tiket kepada kita untuk apa? Kalau macam yang ada yang tidak capai CBM tapi dia punya total CC sepanjang tahun tu memang sampai 1,500, 2,500 pun akan dapat 2 free tiket untuk menyaksikan kita punya member-member FBO untuk yang dapat tiket ni. Ramai tengok pun boleh rasa dia punya kehangatan di situ kan, lompat-lompat. Lepas tu kita boleh share lah, kita boleh ambil aura, pegang cek Datuk Desmond. Okay, ini adalah dia punya ni lah. Biasanya bila kita pergi Global Rally ni, company dia akan fully sponsor, siap bagi duit poket lagi. Mana ada company begitu kan, bagi hotel 5 star tau. Terpulang dengan kita, kalau bagi 2 tiket free, kita mau bawa siapa? Walaupun kita punya parents, kita punya mama, ataupun kita punya bapa tu bukan FBO, boleh bawa. Kalau mau bawa bapa pun boleh bawa 3 orang, tapi 1 orang kamu kena cover lah. Okay. Kalau 1.5K, dia akan bagi 2 tiket. Semua pun sebenarnya 2 tiket lah. 2 tiket. Lepas tu dia bagi hotel 5 star, penginapan 4 malam macam tu. Lepas tu dia bagi duit Phuket. Tapi last year yang tahun ni, last year punya lah yang kita celebrate April ni, oleh sebab pandemik ni melanda seluruh dunia, memang kita tidak boleh terbang pergi mana-mana. Apa yang company bagi, dia bagi duit pampasan. Duit pampasan ni sangat banyak tau. Kalau tengok hari tu saya CBM tapi terkecil 1.3 saja.
Kalau lah ada 1 bulan lagi kan, pun company bagi juga masuk account rasanya dalam 11.000 tau. Memang company ini sangat-sangat hebat. Lepas tu Izzati pun, Izzati settle 1.5K, dia dapat dalam 14.000. GLT kita lagi lah, tu 7.5K. GLT 7.5K. Dia dapat dalam 30 lebih ribu rasanya. 30 memang sangat-sangat banyak. Company ini walaupun kita tidak dapat ni, dia ganti dengan duit sebagai pampasan. Siap bagi reward semua ni lagi. So dari bulan sekarang ni lah kita kena fight. Okay, kita kena fight macam mana mau capai 1.5 cc ni supaya boleh pergi tengok sama-sama. Lepas tu apa tu jangan apa saya cakap tu, jangan 1.5K saja, terus lantak CBM, pasti boleh. Tiada yang mustahil. Okay, kalau tengok sini macam mana dia kira sini, dia kira sini lah dari kita join, memang dia akan accumulate end of year. Boleh tengok lah situ tu yang ni 2020 year to date lah. Memang dia akan total sini, company dia tidak akan tipu 1 sisi pun dari kita. Siap 3 titik perpuluhan di belakang lagi nombor dia tahu. Jadi macam biasa sisi memang kena jaga. Sangat-sangat hebat company kita ni. Yang seterusnya, insentif apa yang paling hebat? Diorang cakap perjalanan sebagai seorang FBO tidak akan settle selagi selagi belum capai CBM ni. Jadi kita pasang kita punya target untuk capai CBM, susah macam mana pun, sakit macam mana pun, tergulik macam mana pun, jangan padamkan kita punya target untuk capai CBM. Kita teruskan berusaha. Sebab saya sendiri pun masih lagi fight untuk CBM ni. Sakit macam mana pun saya mau kejar juga. Sebab CBM ni satu insentif yang kita kena kejar, kita kena fight setiap tahun. Setiap tahun bukan tahun lepas Mary CBM, tahun ni pun itu title masih lagi. Syukur title masih ada, tapi kita mau betul-betul yang CBM punya lah. Begitulah dorang cakap kalau sama-sama. Okay, kalau level 1, estimated income untuk CBM level 1 memang dia tidak akan jatuh 10,000 hingga 100,000 duit Malaysia. Ni duit Malaysia lah, RM. Lemah sikit kalau mau US ni mau darab 4 lagi kan. Okay, macam mana pula mau capai CBM level 1 ni? Kalau tengok CBM level 1, dia perlukan PNM 700 cc. 700 cc dari mana PNM? PNM apa? Personal dari pembelian kita dan juga kita punya non-manager yang belum naik manager lagi. Dia 700 cc lah. Lepas tu new cc 150 dengan kita kena ada satu manager, eagle manager di bawah yang buat 600 cc. Total cc total CBM Lex ada berapa? Sama ada kosong ataupun 2 macam tu lah. Okay, untuk level 2 pula, macam mana pula membuat level 2? Level 2 income dia lagi besar berapa? Memang dia tidak akan jatuh 150,000 hingga 600,000. Macam hari tu CBM Ina dia dapat bonus bonus CBM check level tu yang sangat besar, 500 lebih kan. Kembang buluh kalau dapat 500 lebih. Okay, macam mana mau capai CBM level tu? CBM level tu dia cuma perlukan PNM 600. CBM level 1 perlukan 700, CBM level 2 dia perlukan 600 PNM, new CC 100, dengan dia kena ada 3 CBM legs di bawah dia lah. Kalau macam ni confirm income, bonus CBM sejak pun sudah 100,000, bonus lain lagi, lagilah besar kan. Okay, untuk level 3, level 3 macam Datuk Desmond ni lah, macam Datuk Desmond lah yang cek dia hari tu, makin lama makin sikit kan.
beginilah company kita, dia tidak susahkan kita sebenarnya, cuma kita yang kena berusaha lebih untuk kejar insentif. Oke. Kalau tengok slide seterusnya, ini adalah slide CBM check hari itu yang kita punya leader dapat. Ini GLTU LIDA. Wow, 92.000. Banyak gila. Ya, CBM level tu lagi. CBM FIDA. 290. Ini saya kasih genap tambah 3.000 lah, genap 300, hampir 300.000 sudah. Macam mana dia boleh capai CBM level tu? Sebab dia sudah melahirkan 3 CBM di bawah dia yang berlainan-lain. Dia tidak boleh satu line tu banyak bawa-bawa dia yang tu tidak kira. Satu line satu, tapi kalau untuk CBM level tu dia kena ada 3 CBM yang different line. Kalau untuk CBM level 3, ini Dato' Desmond. Maoi, 2 juta. Bikin kembang bulu nampak 2 juta nih kan. Sangat-sangat beginilah Forever sebenarnya. Tidak kedekut. Ini bonus tahunan tahu. Kalau di tempat kerja, setiap bulan bila company cakap they declare bonus 4% saja mau bergaduh lagi. Sebab kenapa? Rasa tidak cukup. Rasa tidak cukup kan? Kalau 4% paling banyak lah tuh, rasa banyak sudah nih kalau boleh dapat 2 bulan gaji. Tapi kalau di Forever nih, kalau macam nih, saya rasa entah berapa puluh tahun nih, berapa kali ganda daripada kita punya bonus di tempat kerja kan. So untuk capai CBM level 3, dia kena ada 6 CBM legs yang different line. Begitulah kita punya Dato' Desmond. Kenapa Dato' Desmond fokus dengan Forever selama hampir 24 tahun? Sebab kalaulah hari itu Dato' Desmond pernah bagi tahu, kalaulah apa tuh? Kalaulah pula. Macam mana mau susun ayat dia tuh? Ya kita kasih next dulu lah. Mau susun sedikit nih perlukan masa sebab macam low sudah kita punya Pentium kan. Oke. Saya rasa mungkin hampir habis sudah kita punya kelas malam ni. Ini adalah yang Global CBM 2017 sebelum ni punya lah. Yang latest punya kita buat secara online saja. Jadi ramai kalau ramai-ramai satu hari nanti ramai-ramai boleh berkumpul macam ni, memang dia akan buat kita lagi semangat lah. Akan buat lagi semangat. Jadi bagi orang baru atau novice, mungkin ada di sini ada yang masih novice. Kalau masih novice, bagi saya 5. Ya, anda sabar kumpul ramai-ramai. Ada yang masih novice lagi PC. Oke. Kalau masih ada novice di sini, berusahalah untuk capai kepada assistant supervisor. Sebab kenapa? Assistant supervisor lah sebenarnya income kamu akan mula menjadi besar. Sebab kenapa? Bila kita di pangkat PC atau novice, company dia tidak akan need kita sebagai FBO, Forever Business Owner, sebab company cuma akan anggap kita sebagai pengguna dengan 5%. Kalaupun kamu mau jadi pengguna, jadilah pengguna yang bijak dengan diskon yang lagi besar. Siapa tidak tahu pula. Siapa sangka nanti hasil daripada guna produk, share produk, ikut-ikut kelas, tiba-tiba boleh turn kamu jadi seorang yang sangat kuat. Oke, ini adalah keahlian Forever Living. Kalau Anda adalah novice atau PC, ahli biasa lah, memang kalau ahli biasa tidak boleh menajah lah.
memang akan dapat diskon 5% sejaklah. Pendaftaran semua sama, RM90. RM90, bayar sekali sejak seumur hidup, tidak payah lagi bayar tiap-tiap tahun untuk renew lesen. Untuk jadi VIP, macam mana untuk jadi VIP? Dia punya pembelian dua sisi bersamaan berapa? 1.820, darab dengan 5%, tolak dengan 5%. So harga untuk jadi VIP cuma dalam 1.729. Yang ini kita boleh pilih produk. Kita bukan bayar duit tapi tiada dapat produk. Di sini bila sudah capai VIP, bila ada novice kita buat pembelian, kita akan dapat extra bonus daripada company 25%. Sebab kenapa? 30% tolak 5%, kita akan dapat 25% sini dari company. Jadi dalam masa yang sama kita ada lesen untuk berniaga. So jangan risau. Jangan risau. Di sini saya ada beberapa set cadangan. Manalah tahu ada kita punya team member mau jadi VIP kan. Kita boleh suggest dia beberapa set. Itu terpulang dengan kita lah. Sebab saya percaya orang baru, sebab bila saya ingat awal-awal saya bermula pun saya tidak tahu produk apa yang saya mau. Jadi apa yang kita boleh suggest dengan kita punya team, dengan kita punya novice ataupun kita punya ahli baru, kalau dia mau join VIP, mungkin kita boleh suggest produk ni untuk immune system kah. Kalau dia mau untuk yang weight management, kita boleh buat satu set untuk yang Clean 9, lepas tu Fit 15 dengan itu Elo8. Tapi sekarang biasanya produk tu dia akan jadi kurang sedikit lah, sebab sekarang diskon 5% sejak kan, tidak macam sebelum ni. Jadi mungkin sekian sejak kelas ya malam ni. Lama sekejap pula kan. Ya untung. Jadilah VIP yang memegang, jadilah VIP, jadilah pengguna yang pegang diskon besar. Sebab kita tidak tahu satu hari nanti tiba-tiba kita kita boleh berbisnes dengan dapat bonus yang lagi besar lagi kan. Mesti mau. Oke, jom VIP semua. Special kalau VIP kan. So sekian sejak kelasnya malam ni. Kalau ada kesilapan, saya minta maaf lah. Sebab sebenarnya walaupun saya sudah 1 tahun dalam Forever, saya pun masih dalam proses pembelajaran lagi. Sebab ilmu ni kita tidak boleh stop di situ saja. Selagi kita ada masa untuk belajar, kita belajar saja. Okay. Thank you. Itu je dari saya malam ni. Okey, terima kasih CBM Mary. Tak adalah Kak Zul nak tukar. Siapa rasa GLT Mary Vollen Fidelis sangat-sangat hebat malam ni? Type dekat ruangan chat GLT Mary Vollen Fidelis. Okey, bagi-bagi cepat. Wah, kita doakan salah seorang anak Rich Academy dan juga akan menjadi GLT pertama Borneo. Dengar tu JLT pertama Borneo, kita doakan ya. Okey, ramai-ramai kita doakan Mary walaupun pregnant, rezeki anak dia, rezeki anak keempat dia untuk jadi JLT tahun ni insya-Allah. Okey, sangat-sangat best. Siapa dengar tadi tentang insentif, so semua dah seronok dah ni, dah nampak dah duit banyak-banyak. Oh, kalau aku dapat ni, aku dapat banyak ni, aku dapat ni banyak ni. So apa yang penting? 5 sisi kunci kejayaan di Forever. So dah settle ke belum 5 sisi? Tanya diri anda, cek sisi lepas ni, okey? Terima kasih banyak-banyak Mary dan yang lain dia kena cek balik. Oh, lepas ni aku dapat 5 sisi. So aku kena pergi Elo Ambassador pula. Dan yang paling best, you all daripada VIP dah boleh pergi F2D. Tadi dah tengok kan, Mary dah tunjuk F2D. Level 1 dapat berapa income? Estimate 15 je, tapi duduk dekat 20. And then level 2 30, and then dia naik lagi. Masya Allah. Dengan hanya kejar insentif, kita akan dapat income yang besar. Kalau kita kejar pangkat, income dia duduk dekat situ sahaja. Nampak tak? So insentif yang penting di Forever, income akan income akan datang dengan banyaknya dan pangkat akan datang secara semula jadi. Itulah yang terjadi pada Mary. Okey. So sebelum kita mengakhiri,
kita punya majlis ilmu malam ni kita ada apa ni? Ada nyanyian ke JLT? Ada. Okay. Get ready ya, kita nak nyanyi ramai-ramai. Ini lagu semangat sebenarnya untuk kita yang percayakan diri kita ni kita boleh berjaya, okey? Jom ramai-ramai unmute. Go Malaysia. Lagi satu. Thank you. Ada lagi. Thank you Mary, thank you Kak Zul. Thank you guys. Kebanggaanlah dari karena kaulah kebanggaan Malaysia. Semangat dari keluarga yang cinta. Nanti kejayaan berulanglah sebagai juara. Mana kau juara dunia. Thank you. Thank you semua. Bye. Thank you, bye. Thank you, Kak Zul. Mary. Terima kasih JLT Mary. Terima kasih Kak Bu. Terima kasih Mary.